chicos, bienvenidos al canal de Chulis. En el vídeo de hoy vamos a hacer un squishy casero con papel. Un squishy, todos sabemos lo que es. Algo así. Vale. Entonces, para hacer esto, creo que tendréis lo que tengo aquí, creo que lo tendréis en vuestra casa. Voy a hacer dos squishies para que veáis, ¿vale? Necesitaréis papel, una hoja de papel, celo, tijeras con mucho cuidado, algodón, estas cositas que las vamos a destrozar. Y después ya os digo lo que necesitaremos si no. Vamos a comenzar. Primero de todo vamos a coger una hoja de papel. ¿Vale? Una hoja de papel. Esto ya no lo necesitamos. Vale. En esta hoja podéis dibujar lo que queráis. Pero primero de todo, yo lo voy a hacer como... voy a hacer un logo de YouTube, ¿vale? Así. Va a ser así. Vale, genial. Entonces, ahora cogemos un lápiz. Creo que no tengo. Este mismo está bien. Un lápiz y hacéis lo que vosotros queráis, ¿vale? Dibujáis algo. Voy a hacer un logo de YouTube. Vosotros podéis hacer lo que queráis. Por ejemplo, un corazón, un dumpling. Otra vez se me ha caído la cajita. Es que me encantan los dumplings. Creo que lo he hecho demasiado grande esto, pero no pasa nada, porque con esto no se puede borrar, así que no pasa nada. Ah, tenía lápiz. Es igual. Aquí está. Ahora lo pintáis como vosotros queráis. Podéis pintar con rotuladores, con lo que queráis, pero yo mejor con esto porque mi rotulador rojo traspasa un montón. Ahora vuelvo. Más o menos. Ha quedado. Más o menos. No. Bueno, sí. Igual no pasa nada si os pasáis de la línea porque lo vamos a recortar. Así que no pasa nada. Como diría un amigo del cole, lo vamos a retajar. Bueno, ahora pues lo decoráis como queráis, ¿sabes? Porque ahora necesitaré unos rotuladores que están aquí adentro. Se me van a caer. Vale, aquí tengo unos cuantos. Ahora necesitaré el rojo. Mira, tengo blanco en lápiz. Vamos a repasar esto. ¿Vale? Esto no pasa nada porque lo vamos a recortar. Entonces, pues... Ahora este está mejor. ¿O no? Dios mío. Dios mío. A ver si tengo algo que vaya, por Dios.
tercer rotulador. Por fin. Este sí que va. Mira, este sí que va. Ya está. Ahora vamos a recortar esto. Necesitamos tijeras con mucho cuidado. Nos podemos hacer mucho daño. Un rato más tarde. Bueno, chicos, he hecho unas cuantas cosas, pero es que ha habido un problema en la grabación y no se ha grabado lo que he hecho aquí. Así que os lo explico. Mirad, he pegado los bordes con celo y con los disquitos esos desmaquillantes los he roto, pero aún me falta, así que os lo voy a enseñar. Ahora vuelvo. ¿Vale? Ya he cogido más. Ya he cogido... ¡Ay, mirad! Mirad, en vez de dar un dumpling... ¡Ah! Vale, mirad, os enseño lo que he hecho en esto hasta que quede muy cubierto, ¿vale? Pero tiene que estar casi a petar. Bueno, tampoco tiene que hacer que petar. Mirad, hacéis así. Lo rompéis por la mitad, ¿vale? Y veis cómo está, ¿no? Lo rompéis y vais haciendo trozos, porque así se hace algodón. Bueno, no algodón, pero algo se hace. ¿Veis? ¡Ah! ¡Qué guay! Yo ya he hecho muchos, pero puedes hacer unos con plásticos, bolsas, papel higiénico, papel normal, o sea, papel de este. Muchas más cosas. Pero no sé, yo descubrí esta. Así que... Mirad, ¿veis? Que está quedando muy acolchadito. ¿Veis? Así, y vais despeluchando esta cosa. ¿Veis? Mirad. Cogéis una, la partís por la mitad, cogéis y hacéis así. Y vais despeluchando. Así queda. Y lo mismo con la otra. Es un tutorial de la Juli. Juli. ¡Ay, qué bonito! No sabía que eras poeta. Vale, creo que ya está. Mirad, le he puesto un montón de algodón. ¡Ay, qué voy! Esto ya no hace falta. Ahora necesitaremos celo. Bueno, que nos hemos pasado, sí, muchísimo. Mira. Yo con el que nos sobró antes lo voy a cerrar para después poderlo cerrar mejor. Así, cerrarlo así después que sea más fácil de cerrarlo, ¿veis? Y ahora cogéis celo y así.
6, pues hacéis así. Es que es para cerrarlo y después ya lo cerramos. Ay. Así y así. ¿Vale? Y ahora sí lo cerramos bien. Ahí. Ahora sí, hacemos así y lo cerramos. Ay. No tengo voz. Ay. Vale, ya está. Ahora hacemos tal que así. Ay, así más o menos. Y esto pues lo doblamos para adentro. ¿Se ve? Esto lo doblamos para adentro. Y ya después esto lo echamos para atrás. Y quedaría así. ¡Ah! ¡Qué guay! Ay, me ha salido la voz. Mirad. Os voy a enseñar los que tengo. Vamos a hacer... Mirad qué gordo. Es muy satisfactorio. Este que lo hice, que este tiene plástico dentro, por eso suena así. Plástico reutilizado. Y este piano, que este es el que peor me salió, mirad, porque lo hice con el mismo papel. Por dentro recorté un poco de papel y pues lo hice. Momento ASMR. Fácil, solo necesitas una caja. Imaginación. Ya he hecho el de la bolsa y ha quedado así. Si os habéis visto Stranger Things de 11. Me encanta con la bolsa. Solo que es azul y se ve un poco por ahí. Pero no pasa nada. Espero que os haya gustado el video de hoy. Y no olvidéis de suscribiros, darle a like, compartir y comentar. Chao, chao.